Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre, ARSU loiyóre maramari óiye hoiyóre Mogor midiyar mazé kissú hóbor leikké, ín ki asól ki golti hondilla onoráre zanaiyum. Añárar Busidongor mazé Mog bagir gáñthir mazé militeri kounsile bum maronor zoriya beca beci Mog bagi jahannamot giyé de. Ínoré tharak bori bori nelar hoddé endilla kissú Rohingya ókkolor torfóttu hóbor zanaiyé, ínor babote zanaiyum. Yar baade endilla añárar Busidongor Fuimali hoóde Fuimali radde, Titipara hoóde Titiparar kissú hóbor. Yar baade Bangladecór uggúa maiyafuare gurazer fua zibáre Mog bagiye guli maronor zoriya mori giyé goi de, ínor babote kissú hóbor zanaiyum. Aijja tarík óilde 7 tarík Februari 2026, aijja din óilde cónibar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde añárar Busidongor hóbor. Toi already onorá hoi faro de hotá, yar age ze niki añárar Busidongor mazé militerir gáñthi ókkol accíl asé, especially Mondur mazé uddúa. Toi ínor Mog bagi ókkole kobza gorí félaiye. Toi endilla yar age militeri kounsilor torfóttu Mondur mazé zaga baza mazé Mog bagir gáñthir mazé sai saiyóre beca beci bum ókkol maijjíl. Lekin yar tuáre barái baade endilla yar age ziín niki hoilde asé onorá fúnila 500 paun ola bum ókkol maijjíl militeri kounsilor torfóttu Mondur mazé. Lekin goto hailiya ratiya añárar Busidongor mazé ziyán niki Sakaka 15 asé de asé, yáto 15 nomboror Mog bagir morkos yáto headquarter hoilé to hoi fariba. Ei yíanor mazé zai baade militeri kounsilor torfóttu endilla beci hoilé beci bodda uggúa bum maijjé hoódde zana giyé. Te endilla ziín niki decítta maincór torfóttu zanaiyé de motafe, endilla ítara Rohingya ókkolor torfóttu fúinne de motafe, mani 6 tarikor din goto foru ratiya eriya, goto guzori giyé de ratiya. Raitor 8 baze, mani 8:30 baijjé de tunnot dóro nai, ecár baade, ecár ottót endilla mikká eriya. Endilla 1000 paun ola ettor bum Mog bagir gáñthir mazé maijjé hoódde endilla zana giyé. Yar baade abar lagatar mazé areggúa endilla nomaz tuáre bec bec óiye de, ecár nomaz fori neille de maincé, e tunor mazé areggúa maijjé hoódde zana giyé. Te ze bum ókkol maronor zoriya zaga yíanor mazé adde bolke direct Mondur ekkulot do zaiyóre busala efan tottora hoóde endilla tottora iye hoódde zana giyé Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de motafe. Mani Mondur Busidongor mazé yar age militeri kounsilor torfóttu zedún bum ókkol maijjé de asé, ínor mazé goto hailiya guzori giyé de ratiya zibá bum maijjé de asé, íba beci ala dorojar bodda bum maijjé hoódde zana giyé. Ekene ze zagar mazé bum maijjé de asé, zaga ínor mazé sirif Mog bagir gáñthi, eçe Mog bagi ókkol be táke de, eçe atarafor mazé Rohingya ókkolor fara tákileyó, ín hoddúr dure dure. Toi Busidong town loiyóre 3-4 mail anik óibo de dóro, onek dur zaga yían dháki. Te háir, eçe ziín bum maijjé de asé, ínor mazé eçe honó awam maincóre góilto no de, aito zaito no de, eçe hoi failleyó ken ken óiye de no de ín, sirif Mog bagi adde Mog bagir membor ókkole zanibo de. Te lekin farailla maincé dekké de endilla maincór torfóttu kissú hóbor faa giyé de ehón aziya asórot, zuhuror baade. Te endilla Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de motafe aziya binna endilla beca beci eçe gáñthittu Mog bagi ókkole tharak bori bori uán yián ki ki hodún nelaiye hoódde zana giyé. Endilla hoyek tharak asé, asé ziín niki endilla ítara hoódde motafe durottu tái dikké de eçe honó dháke zai no farer. Yáni endilla Mog bagir mora lac yáto Mog bagi ókkol gari óiye de endilla manúic ókkol óit fare, en hoiyóre Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé. Lekin eçe ziín bum maijjé de asé, ínor zoriya beca beci Mog bagi ókkolor torfóttu tabahi borbadi ókkol óiye. Te Mogor midiyar mazé yó officially ínor babote honó hóbor nelai ainné de nai. Mani onoráre añí ziín niki hoiyé de asé, eçe bum maijjé, tum maijjé, aza faza ín be hoiyé. Hodún Mog bagi moijjé de gali óiye de ín no hoó. Kiyólla hoódde hoilé eçe zaga ínor mazé honó sodor óine awam public táke de nai de hísafe. Te eçe moijjé de, tabahi óiye de, nuksan óiye de, bekkún Mog bagi adde, Mog bagir dóilla borilla hátiyar ókkol, sai saman ókkol nuksan óiye de hísafe. Te Mog bagi ókkole social media mazé yar age no hoó, íno no hoibo, mumikkattú no hono no hoibo de, ín onora hoi faro. Yar baade endilla arekkán Busidongor Fuimali hoóde, Fuimalir hóbor, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara Rohingya koumore ódor bara óiyan óiyan zulum gorédde de gorér, ín baade yó bola zuri Rohingya koumore endilla Mog bagi mazé góli bolla buli beca beci mojbur gorér. Yar age endilla beca beci Rohingya koumore bola zuri Mog bagi ókkole eçe golail hoódde, ze tarare niki training dibar namor mazé logiye. Te loi zai baade hoçé logiye, hon zagat logiye, ehón hoçé asé, ki zinda asé, mori giyé goi, ítarar family member ókkole hoiyóddo no fare. Toi endilla Mog bagi ókkole lagatar kucíc gorár mazé endilla beca beci Rohingya koum kessú bola zuri hátiyar power faibolla Mog bagit gólileyó, te aksoriyot Rohingya koum Mog bagir mazé gólibolla toiyar nai. Te endilla goto hailiya yó endilla Mog bagi ókkole añárar Busidongor Fuimali hoódde yíanor mazé zai baade hodún Rohingya ókkolore dhahai baade Endilla ítararé dhoilla borilla nosiyot ókkol goijjé, yáni añára Arkanoré kobza goijjí, añára Arkanoré mani ki nohó, endilla unnoti goríbolla bóliyoré bekkúnottú mili zuliyoré ham gorá foribó, añáráttu sola foribó. Azzaf azzaf Mog bái ókkolor furi kissá onora hoi faro, Rohingya koumoré miçá mail di, yáni gasór uottú faní dóre gujja haça zibá asé ín hoiyé de eriya. Toi hoi baade bola zuri, bola zuriyoré 50 zon hañsé hañsé Rohingya, mani endilla ziín kessú boicé daran, ói mani boro mikká óiye ar kessú 18 bosóror lamtar mani gura fuaindór uddúa bola zuri Mog bagiye serang loiye hoódde zana giyé. Toi Rohingya koum endilla Mog bagir mazé gólibolla toiyar nái, kiyólla nái de hoódde hoilé Mog bagi ókkolor mazé góliyoré Rohingya koumolla honó faida nái. Mog bagir mazé góle de hoódde hoilé Mog bagiye zendilla Rohingya koumoré zulum gorér, Mog bagir icára loi hókum loiyoré Rohingya ókkolottu Rohingya koumoré zulum gorá foribó de hétolla bóliyoré. Te toiyar nái, zetará niki toiyar nái de asé, ítara dár goi, ar kessú bola zuri loi zailé yó hoçé giyé goi, yar baade ar kessú bola zuri Mog bagir hátiyaror pawar faibolla góille de asé. Ítara ki ki gorédde onora dekór, Mog bagiye zodi dhaki ainto hoilé ítara dóri ane, 500 tiya mudare maille 5000 tiya mage, bizone 1 lak tiya magile 5 lak tiya mage hoóde, te ín ítara gorér. Te háir zeén ók, Rohingya koum ocántit perecanir mazé asé, ín zoriya decór mazé táki no fare de endilla hálot ói giyé goi Rohingya ókkolor torfóttu. Yar baade Mog bagi ókkole ehón eçé hókumot gorér hoi baade eçé farar mazé ucor mu attar muk kathá dhoilla borilla ziín niki lamai dedde asé, ín honó elómdar no, fáça bañl, gas fáça bañl óile de fare. Te endilla Busidongor ziyán niki Fuimail dittú hoddúr zai baade saikelot gorí zaile 10 minit hánik laibo de durer, ziyán niki Tituk Fara hoó de asé. Te Tituk Farar mazé hodún maincé Mog bagi ókkolore thiañ di baade, buijjó niya, farar attar muk kathá ucor mu ham kini loiyoré Rohingya koumoré ódor bara zulum gorér. Yar age already uggúa añí onoráre hóbor video zanailam de asé. Ziín niki añáre yar age Rohingya ókkole zanai de ze taráre ítara zulum goijjé, buijjó niya? Ín lagatar mazé añáre bicí maincé hoóat accíl de asé yar age. Te fúinte, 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 fúinte ar bordac nuarí añí banaiyí. Yar baade yá ódode ítara bicí zulum gorér hoódde zana giyé. Ér bútore especially zibá niki ek lombor mazé Mahatin Icca hoódde asé, Kelabiyari Bainga Rocidor fua. Buijjó niya, Kelabiyari Bainga Rocidor fua hoódde Kelabiyari no, sirif bafe kela bicito de no yar age. Kela bicito, ungula bicito, dargua bicito, kura bicito, hosu sara bicito. Endilla ari duniyar mazé nakis hoilé ítara dhoilla endilla nakis endilla no accíl. Te ítarar bái uggúa, mani ki oinno decór mazé, naingkera decór mazé giyé, te zai baade endilla thiañ fuicá hamaiyóre der. Te ín loiyóre ukka thagiri kiniyóre Rohingya koumoré zulum gorédde. Maásalaimma hoódde íte baade, giyawa, Mahatin Icca hoódde íte baade, dui lombor mazé zibá niki Maásalaimma hoódde asé, zibá niki Goroinna Maasalam hoó ítare. Te ehón Goroinna Maasalam hoódde ítara baad do age, zibá niki farar ukka thagiri gorédde Mahatin Icca hoódde asé, Kelabiyari Bainga Rocidor fua. Íte sirif Rohingya koumoré zulum ókkol gorédde, ér bútore aró ítar ki ki hosúri ókkol asé só, ziín niki Rohingya koumoré íte goijjé de asé, e Rohingya ókkole hoiyé de ín onoráre añí zanai di. Ek lombor mazé íte dalaliyó goré. Buijjó né, dalali hoilla goré de hoódde hoilé, decóttu manúic ókkolore, guri guri fuain ókkolore uddúa. Buijjó niya, 40 lak thiañ diyóre Malaysia foóñsai dim hoiyóre, Thailand foóñsaiyóre 80 lak thiañ dóre usul goré bola zuriyóre. Ar zibá niki íte Maásalaimma hoódde asé, sorry, Mahatin Icca hoódde asé, íte endilla Rohingya koumoré beca beci hát tule hoódde endilla zana giyé. Aziyattú hoyek din age, ek mac hánik age age eriya, buijjó né? Endilla cót dui cót maincór muúntu uggúa mozlum Rohingya báiyoré súmaggane háti ba centhal loi loiyóre maijjé hoódde endilla zana giyé Mog bagir pawara. Yar baade endilla aziyattú hoyek din age endilla arekkán hóbor faa giyé de kiyán hoódde hoilé, kessú gorib gonda Rohingya maincór fuain zetará niki endilla goru toru soraito kiyólla giyé de eriya. Te éçe bóle, mani Mogor umbare zattú ítara kessú ungula háiye. Te Moge bisar diyé Mahatin Icca hoódde ukkatha zibá asé ítare. Te Mahatin Icca ki goijjé, e gorib gonda maincór fuain ínoré dhahai loi baade abbar ítarattú 80,000 thiañ dóre endilla 500 Rohingya guri guri fuain ínottú gumari loi hoódde zana giyé ze Rohingya koumottú ottó yá bát háite endilla mohtas. Buijjó niya, Mahatin Icca hoódde íte. Yar baade aró fúno, endilla ítara Mog bagi ókkole farailla maincóttu zodi góttiya eriya, góttiya matá gona 2000 thiañ dóre sañda félaiye hoódde zana giyé. Te sañda féla de ínoré ki goré ítara? Farattú endilla 12,000 thiañ dóre usól goré, Mog bagilla 2000, 10,000 thiañ ítaralla bóli. Te ziín niki oinno oinno naingkera decór mazé Rohingyar fuain asé de asé, ítarattú alok, ítarattú bec gorí baráiyoré loi aró ítara. Buijjó niya? Te zibá niki íte Mahatin Icca hoódde asé yá, tui uçá hondilla natansa maincór fua. Buijjó niya? Tui ekkale, ziín añára eçe húde adán ador uijjé centhar asé duwa, Íin uddúa finíbolla tor giyan eddur wokán no accíl. Aziya tui tor báiye goinna decór mazé giyé, baade íte thiañ diyé, thiañ íin loi baade aziya mozlum Rohingya koumor uore hati bacindar loi marodde, hé, wokat forai felaiyós né ki tui? Hé, wokat forai felaiyós. Yar baade aró fúna báiyain ól, tidi fara mazé ze niki Rohingya koum, eçé Malaysia mazé asé de asé kessú foin ókkol ze niki, ete Ukkata, Martin Isha hoódde ítarar egana guccí ítarar hotá hoiddé. Toi ete zibá niki Martin Ishar egana guccí Malaysia mazé ze tará asé, ítarar loi zodi honó uggwá Rohingya koum loi zodi Malaysia t oinno decót uñçe dase hoór hádden hoilé, Martin Isha eçé fara mazé ítarar eçé baár decót asé ítarar bisar uçé goré hoódde yáni, ítarar egana guccí, Martin Ishar egana guccí ziín eçé asé, ítarar loi hoijja diyé de ziín niki oinno decór mazé asé, ítarar egana guccí ódde eçé decór mazé asé. Buijjó niya? Mani nak hotá mazé ódde Martin Ishar egana guccír hémayotolla bóliyoré oinno Rohingya koumoré íte Martin Isha tará zulum goré hoódde endilla zana giyé. Toi sirif endilla no, íte zibá niki Martin Ishar de Masalaimma hoódde asé, goroinna Masalaimma, ítara aró tin sair zon, fañs zonor nam hoilam de asé, onoráre yar age añí. Íin bekkúne miliyóre ziín niki fara mazé accíl de Rohingya ókkol asé, ítarar oinno decór mazé giyé goi de, goi de asé, ítarar zaga zobin bekkún ítara seng gorí felaiyé. Buijjó né? Seng gorí baade farar mazé táke de mozlum Rohingya koumoré bola zuri kuli loi loiyóre, ek háftar mazé duibar tinbar ítara Rohingya koumoré yar age alsuwa dil, buijjó né? Alsuwa baade ruwa ruwa dil, kuli, kuli gorí gorí ore ódde diya. Baade maincóre dán dát dil, dán dái baade abbar urat dil, yar baade abbar ya hálor thaimor mazé manúic ókkolore, alsuwa diye, alsuwa baade abbar kétir sara ókkol laga der. Buijjó né? Kuli dóri dóri ek farattú 10 zon, 15 zon, 20 zon gorí gonda Rohingya koumore ek háftar mazé duibar tinbar dóri. Onora buzó. Yar baade ehón alu gular thaimor mazé Rohingya koumore bola zuri kuli loi loiyóre ítara, Rohingya koumore endilla alu gula kéti mazé zaiyóre kéti kúdduwa bar. Mani zeggún gorór asé de asé Rohingya koumore gorór, honikka zodi ítarar hotá amala goré den hoddé hoilé, endilla Rohingya koum ínore ítara beca beci zai zulum marfit goré hoddé zana giyé, bolke ítara sair fañs zon miliyóre endilla ekkán eçé fara mazé endilla kundalo banaiyé, ze kundalor mazé Rohingya koumore ek din, ek rait, dui rait endilla wacca tirecca durma bañdí buwagare rake hoddé zana giyé. Buijjó niya? Ze Rohingya koumore ítara ódode eri dibar cómot ódode bec bec thiañ foicá usul gorí endilla gorí ore bair gorí de hoddé. Ín onora zin hoidde asé ín, e zalem ókkole Rohingya koumore zulum goijjé, zedur Rohingya koumore zulum goijjé ítara adde. Ehóno zedune goijjé de asé, bekkúne ehóno hoi no farer, zattú himmot asé te hoór, himmot nai de te ehóno hoi no farer, añáttu nam dóri óri ehóno hoó no farer. Buijjó né? Toi endilla ítara gorédde. Te bazi ól aziya onora só ze zulum Mog bagiye no gorér, yáttu barai barai ítara Rohingya koumore gorér. Buijjó niya? Ze maincóre kuñire loraiyóre honódin moktob modorosa, hefzohána azza fazza no gola. Zine niki, elóm hoóde inor uttor dói no sine, eskul hoóde yián hondilla hoi no fare ítara. Buijjó né? Eskulor bútore ki boi hoóde in ki? Boiyor mazé zine ki hodún fothó sába asé, leká asé, in ki hoóde hoi no fare. Endilla maincé thiañ diyóre Mog bagire, ar kessúye Mog bagire gulami goríyore, ar kessúye dhoilla borilla rastare afnaiyóre endilla goríyore farar hókumot kini sirif fara yiánor mazé no, aró oinno oinno zaga ókkolor mazé beci asé. Mani e Mog bagir zulum ókkol ítara nize bazi gorédde. Zine ki Mog bagi tuli diye de asé, Mog bagir faltu gulam ókkol asé de asé ítara. Taher bái enol onorare añí zanair, te in hotá hoónor wojá óilde, zin maincór nam dóri de asé, ítarar loi yó aile hono dustidari yó nai, ducmoni yó nai. Ze tarare ítara zulum gorédde asé, añáre bisar dedde asé, ítara loi yó mui loi hono dustidari nai, ducmoni yó nai. Buijjó né? Añí hámica Rohingya koumor hók olla buli ar hotá tuli. Agor zodi ítara bálai gorédde hoile añí ódode bála tarif gorim. Edin añí onorare eçé fañs zonor babote hotá hoilam de asé. Fañs zonor mazé ekzon bála óigiyoi goi hoódde endilla zana giyé, añí nam no dórir honnúa. Buijjó niya? Te tuáñrattú corom lagon sa, tuáñrar zodi honóggua maincé Rohingya koume tuáñra goródde in, tuli dórodde hottó hoile na, ó no ki añára golti gorír, añára ar no goijjum, mumikkattú nizor koumore añára kengori zulum gorír hoiyóre, tuáñrattú, firi aiyon sa, buijjó né? Lekin tuáñra aró barai barai Rohingya koumore nakotoma óiya noiya zulum gorór hoódde azza fazza beci beci fúna ókkol zar Rohingya koumottú. Buijjó né? Zare zulum gorór, ze tarare zulum gorór, ítara hoór, zaga ba zagattú hoór. Toi Martin Ishare hoibolla saidde, tikiya tukiya matát diyóre fothór mazé sa, hoto bála maincór dhoilla. Buijjó né? Hamka endilla. Toi háir, Allaye toré sóiyi sóiyi bála manúic banok, Allattú dua gorí, Allah toré hedayet dók, sóiyi rastar mazé anok. Mozlum Rohingya koumore zulum goródde inottú Allaye Rohingya koumore hefazot gorók, dua yián be goríyum de, buijjó né? Toi yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde Mogor midiyar kessú propaganda bái enol. Endilla Bangladecór mazé yiántu onora already fúinno falla social media zoriya Februarir 5 tarikor din ratiya duwá gunda ókkolor dhaáiyor dormiyanor mazé afosot maramari óiye, ziyán niki Kemp 25 asé, Alihali hoddúa, Bangladecór. Toi ze duwá gunda ókkolor dormiyanor mazé maramari óiye de asé, ínor babute Mogor midiya ki hoódde hoilé kessú, Mogor ziín ki propaganda foila de asé ítara. Hóde ARSA loiyóre hóde, ARSU loiyóre hóde maramari óiye, ze tará niki hóde endilla elaka haráhari gorédde yíanor zoriya azza fazza. Ze maramari ókkol ónor zoriya fañszon hañsé hañsé hóde manúic gáli óiye, ziín niki gáli óiye de asé, ítarar nam óilde zon Abdur Rahman, boc óilde 36 bosór, ar zon nam óilde Muhammod Jisan, 13 bosór, ar zon nam óilde Bocor Miya, 38 bosór, Bangladecot táke de endilla manúic eri, ar zon óilde Nosrot Jahan, 18 bosór, ar zon nam óilde Shahabuddin, 11 bosór, gura fua. Buijjó niya, ítara gáli óiye hoiyé, lekin Bangladecor midiyar mazé, beci midiya ókkolor mazé hóbor yián lekí de asé, ítara na Rohingya koumor hátiyar dóri ar fati dóijje, na ARSAr nam dóijje, na ARSUr nam dóijje. Buijjó niya, te ítara hoiyé de gunda ókkolor daiyór dormiyanor mazé. Te Bangladecor mazé zodi añára tahkikiyat gorí saiddin hoddé hoilé, ARSA de ARSU yáto oinno fati dormiyan, especially ARSA loi baza asé de endilla maramari noódde beci deri ór Bangladecor mazé Luma, especially kemor mazé. Buijjó na, ede ziín niki hodún maramari óile yó mazé mazé dóilla bodoilla. E ziín niki hodún ede gunda ókkol asé yá, nica biyari, gaza biyari, murar mazé ede hodún dóilla bodoilla. Ítara fati ókkole ínor, ín na ARSA, na ARSU, na Islami Mahaz, na yari. Oinno oinno fati hodún de hodún asé, zetará niki sirif gunda ókkol, dahait ókkol, manúic ókkol dóri loi zai. Ítara be goré de. Te ítara goré de ínore Mogor midiya ki hoór, ARSA de ARSUre bazai der. Ei onorare ki olla hoiddin hoilé, kessú Rohingya ókkole endilla ínore no buzí, no sinti buzai de, ar kessú ói falla eno hoó. Te onorattú clear óbolla hoidde, Bangladecor honor midiya no leké, na ARSA, na ARSU, na Rohingyar fati na udda no dóre. Te yar baade ahéri hóbor ziyán asé, yián óilde bái, enol onora hoi faro, goto January macor 11 tarikor din Bangladec de Bormar border elakar mazé ARSU Islami Mahaz Mog bair dormiyanor mazé maramari óilde, endilla ARSA de Islami Mahazor fuain endilla 50 zonor uore Bangladecor ókkole dai aigil goi de. E thaimor mazé Mog bagi ókkole guli maronor zoriya uggúa Bangladecita gura boin, íba nam óilde Huzaifa Afnan hoiyóre. Te íbare Bangladecor hospitalor mazé Dhaka foijjonto loi gil goi. Te loi zai baade 27 din hañsé hañsé íbaye beca beci duk, mani, musibotor samana gora foijje, guli maijje de Mog bagi ókkole, sida íbar matát zai foronor zoriya. Te háir ahérittu aziya binna, mani zano, aziya, mani aziya soler de dinot eriya buijjó niya, aziya Februarir binna, endilla gura boin íbar entehal óiye hoddé zana giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah boinore jonnot ata goruk. Te beca beci dóilla bodoilla ocánti perecanir samana gori baade. Te etolla buliyóre beca beci Bangladecita maincé midiya ókkole ocánti afsos zahir gorer. Kiyólla Mog bagi ókkole endilla zalimi hamla ókkol gori goriyóre Bormare kúltu guli maronor zoriya Bangladecor kúltu zaiyóre dóilla bodoilla maincóttu musibotor samana gora forer. Yar baade Mog bagi ókkole ziín niki land mine, endilla mine bom ókkol boá goronor zoriya yó beca beci Bangladecita manúic ókkol mori zar goi de asé, gáli ódde asé, en hoiyóre Bangladecita maincé Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorer, ítarar uore action lobolla buliyóre. Háir, aziyar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum.